Kubonakala ngathi luzengezenge umba wedairy yaseMantusini. Le fama yaqalwa ngezigidi ezilithoba ngomnyaka ka-2005. Kwaphinda kwatyalwa imali engama-34 phakathi ko-2013 no-2020 kwaleli sebe. Kodwa ipokotho zisashokoxekile. Abasebenzi abakabhatalwa for inyanga ezintathu ezidluleyo bebengekabhatalwa, even today abakabhatalwa abasebenzi. Infrastructure ke ayigqitywanga because akho zindlu zomanager, fencing yakhona iphuwa. Kubonakala ngathi kukho unquzulwano olugqubayo phakathi komtyali zemali nebhodi yale fama. At no time did we engage on the basis of salaries with the community because we did not run this farm. This farm was being run by some other management company that received millions from government. And they should be able to say why the staff was not paid. Isebe lezophuhliso lwamaphandle kuzwelonke likhuphe umsila wengwe. Abo sifumanisa ukuba bakhona bazithathele kwimali zabantu siqinisekise umthetho uthatha indawo yabo kubo. Urhulumente ujonge ukuvuselela amanye amaphulo. Sithi ke ngoku into esiyenzayo siyayitshintsha indlela esisebenza ngayo. Sifuna uqiniseka apha kwi-Red Hubs bakuqhuba ushishino, sifuna uqiniseka uba abantu bethu abavelisayo bayakwazi ukuvelisela ukuba bakwazi ukusuplya umbona ofunekayo kwi-Red Hubs. Inkosi yendawo ifuna isonjululwe lengxuba kaxaka. Imfuyo iyafa idliwa ngamaxhalanga apha, akukho mayeza, bekungekho mayeza kunzima. Ngolona hlobo mhlekazi lamaxhalanga andenzela ixhala ngoba xa kuhamba amaxhalanga apha ezintaka zinkulu ezi-vultures zisitya inyama. Thina abantu banemfuyo nabantwana abasakhulayo ezi vultures zingabonzakalisa abantwana. Kucetywa ukwakhiwa iziko lokusila ze kunkonxwe ukutya kuthengiswe. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndiseMantusini eSajonisi.